Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Berita Nukas Iban 5 September 2021. Berita malam tu dipunka enggau Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, madah perintah deka mantai ke rega siling baru kit peresa RTK antigen nya ujung taun tu. Ko iya naka tu raban sida bedau nentuka agi rega baru ungkup kit peresa RTK antigen nya. Taja pia rega baru jauh murah ari rega diatu dikena ngelempungka tating belanja penguna enggau rakyat kelimpah enda ngelaungka raban pedagang enggau orang tengah. Sebelum penghujung tahun ini, ya, sebelum penghujung tahun ini, tak lama lagi, berapa, 2-3 bulan lagi kan, KPDNHEP bersama Kementerian Kesihatan Malaysia telah diumumkan juga oleh Yang Berhormat Khairuddin Jamaluddin kemarin, kita akan turunkan lagi harga test kit ini. Ya. Saya tak boleh nak sebut berapa lah, tapi kita akan turunkan lagi supaya dia lebih mampu dimiliki orang ramai. Sebab ini dah jadi keperluan. Ia madah bunyinya bak sebengkah aum pemberita pengudah ngabas farmasi bak sebuah supermarket di Kuching sehari tu tadi. Datuk Seri Alexander mega madah pengawak berjual kit peresa RTK antigen tu dekat dikerembai agi ngagai kedai-kedai bukai kelimpah ari farmasi. Kok ia berengkah 5 September 2021, perintah dekat meri tempoh seminggu ngagai penyual ngeriris ke rega kit peresa RTK antigennya. Kita memberi satu minggu, tempoh satu minggu untuk mereka menyelaraskan atau buat penyesuaian, atau grace period, untuk to do price adjustment. Jadi ini bermaknanya kita juga prihatin kepada peniaga. Tapi undang-undang kita dah wartakan hari ini bermulanya. Dalam satu minggu ini buat kuasaan kita, yang beruniform ada, mereka akan pantau. Dalam satu minggu ni kita tak akan tangkap denda, kan? Mereka akan memberi peringatan kepada mereka to remind the sellers, retailer, ingat, you have grace period 1 week, satu minggu. Jadi satu minggu nanti kemudian juallah dengan harga siling 19.90 sen ini di peringkat peruncitan. Sebedau tu Menteri Pengerai Malaysia Khairy Jamaluddin Abu Bakar dengan sebengkah penerang berita madahka perintah berambut nyeriris ke rega kit peresa RTK antigen dikena ngelempung ke tating belanja pengguna. Pemberita Unit Komunikasi Perintah Sarawak UKAS bisik ngerandau sekedap pengguna berkaul enggau rega siling barunya. Bak penemu Zainal Ahmad, pengawak nyeriris ke reganya siti pemutus ke manah laban kerebanya antara barang ke diguna rakyat nintiang ari. Oh, RTK tu memang baguslah, bagus dari segi perbuatannya. Bermakna ya masa kita si terbuang, kami udah coba makai benda ya, nya proses dalam setengah jam lah untuk kepastian kita tadi sama ada kita positif ataupun negatif. Memang barangnya berbaloi untuk ada di setiap rumah. And then keputusannya ada kini ya, sama adanya positif atau negatif kita sendiri pun tahu. Penemu kesebaka di Bantai Azam Baiduri ke Belak Gagak Enggau Pemutus Perintah setuju nyeriris ke rega kit peresa RTK antigen. Okeylah, daripada berita yang terbaru sejak pelantikan Menteri Kesihatan kita yang barulah. So dari segi kos ya, memang agak meringankan beban bagi orang-orang yang kurang berkemampuan lah. Sebab kita boleh mampu lah. Sebab sebelum untuk kita nak pergi ke yang di MBKS pun adalah beratur lagi, rega pun boleh tahan juga, si mampu kadang-kadang orang kita tu lah. Jadi bila ada kemudahan macam tu, dengan kos yang affordable ya, sesuai lah untuk digunakan bagi kita ngecek diri kita pun untuk keselamatan kita dengan keluarga kita lah. Nangkan kenyak buang N terpantup hati entik bisik kit peresa RTK antigen tu diasai dekat ngemuntang ke pengguna nemu status pengerai diri. Tu nang berbaloi lah kita ada make apa nama tu dek? RTK. RTK tu. Mari anak saya jangan was-was hari dulu nya demam. Bila demam dan semua. Jadi seorang ti jiran kami orang ti madah cuba suruh anak tak meli tu katanya. Bila dia meli mal, ah, petang iya nyan cuba ah, pak bagus nai apa katanya. Okey kami katanya. Baru senang ati. Ya kebaikannya tu lah. Senang. Si sampai kata orang setengah jam nya tu dapat naya. Dapat jawapannya, keputusannya bagus. Nampung isi berita. Sarawak diatu benung nyikap diri meri vaksin ngagai nembiak ke beumur baruh 18 taun dikena nyaga sida ari kena rampit COVID-19. Kenu ko Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin kemari, inisiatif nya deka berengkah ba Sarawak kena hari 3 tu beduduk ari pemujur pengawa meri vaksin ba negeri tu ke udah nyapai juluk lebih 80% rakyat besai tuai udah genap betuchuk vaksin. Berebak enggau nya, Chairman JPBN Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, semua atur silik pasal program nya deka dipadah udah tu nganti semua penyikap udah tembu. Iya sekali lagi nesau sekeda raban ke agi liat enggau divaksin patut jampat ngelawa palan meri vaksin PPV ke semak tau klinik pengerai ke agi dibuka ba selampur menua. Ungkup penemu naka tu bisi 3,716,143 dos vaksin udah mujur diberi ngagai raban ke udah chukup umur nyengkaum 1,883,698 tauka 91.2% ungkup dos keterubah enggau 1,832,445 tauka 88.7% ungkup dos kedua. Di Miri, Menteri Muda Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Datuk Sebastian Ting Chiew Yew kemari bisi nyuaka agih belajar khas Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor sepenyampau RM150,000 ngagai Gurwara Sahid Miri. Ko iya, agih nya ketiga kali udah diberi Unifor ngagai Gurwara Sahid Miri dikena nyaga perengka guna ba Sikh Temple nya. Sebedau tu, Gurwara Sahid Miri kala nerima pemeri keterubah sepenyampau RM160,000 enggau kedua RM200,000. Semua agih belanja ke udah diberi nya diatu sepenyampau RM510,000 dikena ngaga baru dapur, balai besai enggau bilik makai. Naka tu projek nya udah tembu 45% sereta dikearap ulih tembu kena bulan Januari 2022. Adun Piasau nya mega besemaya deka meri agih projek mit menua pesisir RTP 2022 sepenyampau RM200,000 ungkup Gurwara Sahid Miri. Nangkan ke nya, Datuk Sebastian Ting bela bisi nyuaka agih ari Unifor ngagai Lian Hua San Ching Tian Temple enggau Hai Long Si Temple. Lian Hua San Ching Tian Temple nerima agih ari Unifor sepenyampau RM100,000 dikena ngemanahka kuil San Ching ke mega nyadi kuil Taoism pemadu besai ba Asia Tenggara. Udah nya, Hai Long Si Temple nerima agih sepenyampau RM500,000 dikena ngemanahka bangunan. Ketetiga rumah sembiang nya mega nyadi palan dagang temuai enggau ikon ngagai mengeri besai Miri. Berita udah tu, Gerempung Veteran Soldadu Tasik Diraja Malaysia Pampang Sarawak PVTLDM Sarawak sekali agi bisi datai mantu peranak ke benung bejalaika atur mindah betagang di Pekul PKPD kena hari 6. Pengawa nya dikena mantu ngelempung ketating penusah keretapi peranak ba Kampung Mongko Serian, Kampung Mundai Padawan, Kampung Seriat Jalai Serian Lama, Kampung Baharu Kota Samarahan, Taman Duranda Emas Siburan enggau Samarindah ungkup sida ke bedau nerima bantu sebedau tu. Dulu hari nya, sida nyadung bantu pemakai ngagai 33 tuai bilik KIR ba Samarindah. Tang serak tu, sida nganjung bantu ungkup 22 KIR ba endur ke bebida. Pengawa dikemujur ke bala kaban komiti PVTLDM Sarawak diulu ke Presiden ia Muhammad Ruslan Sain Abdullah. Nya alai Muhammad Ruslan Sain meri terima kasih ngagai kaban komiti ke mega udah nyaup ngemujur ke program nya. Agi bekaul enggau PKPD. Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa JKM bagi menua Samarahan bisi nganjung barang pemakai ngagai peranak Taman Samarindah enggau Taman Samarindah Baru kena Hari Enam. Bantu nya dianjung beduduk ari atur PKPD ke udah dilanjar kenyau 31 Ogos nyentuk 6 September tu. Nitihka penerang, bantu pemakai nya mungkur berau enggau pemakai bukai ungkup bekal seminggu nitihka timpuh diasuh PKPD. JKM bagi menua Samarahan ngarapka bantu nya ulih ngelempuka tating penusah peranak genturung pendiau nya ari pungkang pemakai ketegal PKPD. Dikena ngujungka berita malam tu, Sarawak Energy Berhad, SEB, deka berengkah muka tekat ai belubah-lubah betekat hidroelektrik HEP Baku kena 8 September pengelama 5 minggu nyentuk paras ai surut ba tikas ke umbas. SEB nengah penerang media iya kena Hari Enam madahka paras tekat ai Bakun dijaga nengah chara muka tekat belubah-lubah nengah pagar. Pengawa tu endang nitihka atur bemusim pengudah besetuju Kaunsil Sungai Sarawak, LSS, sereta komuniti mega udah dipadah abis laun dua hari sebedau pengawa muka tekat ai nya. Kenu ke SEB, penyampau ai ke dipuang mega dijaga manah dikena nyeliahka penyadi endang disadang ketegal segang ai ari ili sungai. SEB mega nesau mensia mayuh orang berikan ngena kapal enggau pengguna sungai ba ili tekat nya mesti ngadang ngangika pengelikun diri. Tekat hidro Bakun diatur enggau dipengi SEB enggau tekat Murum lalu sida besaup nyeliahka penyadi ampuh bah ba ili Sungai Rejang kelimpah nentuka tikas ai sebaka ba tekat ulu enggau ili kelebih agi maya ujan bangat. Pengawa nyaga tekat tu endang pengawa ke udah teleba dikereja staf penyaga ai ba serata dunya lalu pia mega orang ke ngereja pengawa ba tekat Bakun kenyau iya udah dibuka ba taun 2011. Naka tu dulu Berita Nukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portalukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.